Nos versíkulo di meditashon pa awe meinta ta wòrdu hañá den Dos Korintionan kapítulo tres versíkulo diesocho, i e ta bisa, Nos tur, sin tin nada pa tapa nos kara, ta mira gloria di Señor manera den un spil, i nos ta keda transformá den loke nos ta mira den e spil. Historia ta konta ku un dia tabatin un hóben ku tabata biba kompletamente atormentá pa un defekto físiko ku e tabata tin. Loke ta sosodé ta ku kada bes ku e wak su mes den spil e tabata mira ku e tabata tin loke nos ta yama un hunchback. Un hunchback ta un tipo di bultu òf doblá ariba na e lomba di un persona kaminda e garganta ta kuminsá. I segun e tabata wak su mes den spil tur dia i e tabata mira e defekto físiko aki, e hóben tabata komprondé ku nunka lo e por ta felis. Ku e bultu mahoso aki na su lomba. I kada bes ku e tabata wak e defekto aki, e tabata haña mas i mas deseo pa tin un lomba règt i stret. Tin bia asta e tabata bai para kaminda tabatin un estatua di un famoso atleta i e tabata wak kon règt i stret e lomba di e atleta aki tabata. I e tabata pensa den su mes, Ken por ta manera e atleta aki? Pero riba un bon dia, ora el a bishitá e estatua aki, e tabata kontemplá e bunitesa di e lomba règt di e atleta aki. El a tuma e desishon den su kurason ku tur dia lo e bin kontemplá E atleta aki i hasi esfuerso pa hasi su lomba règt. Siman tras di siman, luna tras di luna a pasa i el a bini tur dia i a keda kontemplá e estatua di e atleta ku e lomba règt aki. I segun e tabata atmir'é i kontempl'é i hasi esfuerso pa su lomba tambe ta stret manera esun di e atleta aki, tiki tiki pero sigur otronan a bin kuminsá nota e kambio den e hóben aki su físiko. E hóben aki a bin haña e lomba stret i règt ku e tabata deseá. Podisé abo tambe ora bo ta wak den e spil di Dios i bo mira bo karakter, bo ta mira ku tin sierto deformidat i defektonan den dje ku bo sa ku si bo kontinuá ku nan, bo no por ta felis. Podisé bo ta un esposo òf un esposa i bo sa ku e forma kon bo ta tratando bo kasá no ta yudando e matrimonio pa ta mas mion. Hesus tin un invitashon pa bo awe mehinta. Bin wak den bo Beibel i den e Palabra di Dios kon el a biba. I kere mi, poko poko pero sigur, otronan i despues di tempu bo mes lo bin ripará kambio sigur i stret ku solamente e spiritu di Dios atraves di kontemplashon di Hesus a produsí den bo bida. Hasi e orashon aki huntu ku mi. Señor Hesus, danki ku bo ta komprondé mi situashon i ku bo sa ku mi tin defektonan i deformidatnan den mi bida ku mi mes pa hopi añanan no por a kambia, pero ku bo sa ku ta hasi mi infelis. Yuda mi pa tur dia, atraves di orashon i estudio di bo Beibel, mi por kontemplá bo, mi por mira bo, I segun mi ta hasi esei, abo por produsí e imágen di Dios un bia mas den mi. Danki pa a skucha mi orashon. Den e nòmber di Hesus. Amen. Si Dios ta amor, pakiko e ta permití maldat? Si Dios ta amor, dikon mi ta eksperensiá doló? Dikon tin gueranan kruel i devastador ta wòrdu hasí den nòmber di Dios òf den nòmber di religion? Ki dia i kon Dios lo kaba ku maldat? Ki dia i kon inhustisia i doló lo kaba? Kon serka esei ta di sosodé? Destino Final lo yuda bo komprondé. E Destino di Nos Mundu. Lo bo mira kon Dios a move durante di historia i lo bo haña un mihó komprondementu, un komprondementu muchu mas amplio di Dios su amor pa humanidat. Destino Final, skirbí pa Germain Felicia, e buki ku lo pone asta e ateo kere den Dios.